anak saya lagi batuk pilek. Testimoni konsultasi anak sakit oleh Bunda Regita. Halo, selamat siang Ibu. Hai, selamat siang. Ibu dengan Ibu siapa? Ibu Regita. Nah Ibu, kalau boleh tahu tadi Ibu konsultasi seputar apa aja ya? Jadi saya konsultasi, anak saya lagi batuk pilek. Saya berobat untuk anak saya. Nah Ibu, kalau boleh tahu kenapa sih memilih klinik BB Bubu? Nah, klinik ini dekat dengan rumah saya. Yang saya lihat review dijual juga bagus. Oke Bu, overall experience-nya nih di klinik BB Bubu menurut Ibu gimana? Overall sih mantap. Oke, terima kasih Ibu.